Moni Amalawi, amuna ndakazi, wankulu ndi wang'ono, muli ku Malawi, tili maiko akunja kwa dziko la Malawi. Imvani kuti ndikukupasani moni ine Game Changer chikuni cha usi. Amalawi, mukamamva mautenga amene Game Changer ndi mapereka, inu ndikukhala chete tikuzitemberera tokha dziko lathu lomwe. Mukamamva mautenga amene Bon Kalindo amatumiza ku mtundu wa Malawi, inu ndikusankha kukhala chete tikuzitemberera tokha dziko lathu lomwe. Mukamamva mnyamata wa Bakili Muluzi TV akupereka mautenga, inu ndikukhala chete tikuzitemberera tokha dziko lathu lomwe. Mukamamva anzathu ali Mpopo, ali radio lomwe ndi ma comrades osiyana-siyana tikubwera kumakupasani mautenga osiyana-siyana, inu ndikusankha kukhala nafe kutali, ndikusankha osagwirana nafe manja, ndikusankha kutitenga ngati ife opanda nzeru, ngati zidempete, ngati zinthu zosowa zochita, mukupangitsa Malawi kukhalabe pamavuto kupitilira mu mkwiyo umene Malawi akudutsamo. Ndikafuna kuti ndipemphe siku la lero kuti inu nonse anthu ochita ndale amene muli kunja kwa boma limene lathapoli, kuti mukamva mautenga tikakuyimbirani mafoni tikati tiyeni limodzi tiyendere limodzi ni mtima umodzi, mawu a bingu wa mtalika mzimu wace use mumtendere, tatiyeni tipange zimenezi. Inu anzathu azipembedzo zosiyana-siyana dziko lino la Malawi, maso anu asayang'ane papaki, maso anu ayang'ane Malawi amene mumamtumikira, ndipo tikati tiyeni tigwirane manja dziko la Nyansa tikuyeneka tidzuke tonse ngati nzika za dziko tiwombole Malawi. Tikamanena kuti abale tadzukani tigwirane manja, zilibe kanthu muli maiko akunja, pamene muli kumeneko tachitanipo ni kanthu kuti kanthu kameneko kakuyimirireni ndi kuti tiwombole limodzi Malawi wathu amene anali okoma uja. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti lero lino bambo wa nzeru, mayi wa nzeru, wachinyamata wa nzeru ngati mmene ndili ine, titakuyima kumanena kuti 2025 chakwera boma, titakuyima nkumana kuti 2025 MCP boma. Ndimafuna ndikufunseni kuti kodi chimene chikukulimbisani mtima ndi kumapitilirabe kumakamba dzina la anthu oyipawa ndi chani? Chimene mwapindula ndi chani? Chimene mukupezamo ndi chani? Maka inu Amalawi amene mukumangothamangira m'misonkhano kumakayimba m'manja nkumavala tinsalu tosekera kutoyire titi ndikumanena kuti boma koma limeneli ndi chani? Chimene mwapangiridwa pa zaka zonse zimene zadusazi kuposera kapena kuti no pambali pakunena kuti no Amalawi tili pa mavuto ochuluka, Amalawi tikulephera kupeza zinthu za moyo wa siku ndi siku ngati zakudya ndi zina zotero. Amalawi tafika polephera kumayenda maulendo kukaona chibale chifukwa cha kudula kwa zinthu ma transport pa Malawi pano. Tere wina wake ozitcha bambo wa nzeru, ozitcha mayi wa nzeru, ozitcha wachinyamata wa nzeru, ata kumayimabe kumauza anzake kuti 2025 boma ndi chakwera. Is that make sense? Amnemba Amalawi kaya munthu amene akuona kunena kuti Amalawi akufa ngati ngumbi, Amalawi akungodzimangirira ngozi pena paliponse chifukwa mitu ikumakhala yoyenda ndi malingaliro ndi kulira siku ndi siku sikugwira, malo moti atha kuyenda bwino pa nsewu mitu ya dzadza ndi mavuto, magalimoto akungogubuduka siku ndi siku chifukwa cha kulephera kwa usogoleri umene tili nawo. Tere wina ndikumayima nkumanena kuti ya 2025 tidzavotera Lazarus Chakwera. Wakupangira ni chani ku dziko lino? Wakupangira ni chiti kubanja lanu? Wakupangira ni chani chooneka choposa kunena kuti dziko la Malawi walika pa mavuto? Malawi akulephera kugula fertilizer, Malawi akukanika ngakhale kugula sugar, Malawi akukanika kudya buledi, Malawi akukanika ngakhale kupanga china chilichonse chimene ataupanga. Malawi lero wafika panja ponena kuti akungofa ngati nkuku mzipatala, mankhwala mulibe, china chilichonse chasokonekera. Malawi ali pa mavuto. Tere wina wanzeru nkumanena kuti tidzavotera munthu wemweyi. Amalawi tatiyeni tidzimvera zimene tikuyankhulazi, ndipo tikanena kuti tiyeni tidzuke timenye nkhondo ngati nzika za dziko,
tidzuke limodzi tiombole dziko la Malawi. Ndi zinthu zomvetsa chisoni lero kunena kuti ngati dziko winabe atha kumasalira ndi kumanenabe kuti ayi ine wanga ndi Chakwera. Ndimafuna ndikuwuzeni ichi kunena kuti Malawi ukadzakhala ndi maganizo opepera omayamikira ndi kumavotera chuma cha wina ndi kumavotera zifiti wapasidwa 10,000 kandi 100,000 kandi 1 million, Malawi tikhala pa mavuto opsa. Koma ndimafuna ndipereka uthengawo Amalawi choyamba ndisanafike ku utenga ofunikira umene ndifuna ndiupereke. Ndimafuna ndikuwuzeni chonchi kunena kuti molingana ndi kafukufuku wanga, molingana ndi zimene Amalawi tikuziona, molingana ndi mavuto amene Malawi akukumana nawo, molingana ndi mmene zinthu zafikira ku dziko lino la Malawi, ine ndimafuna ndikuchallenjeni Amalawi kunena kuti ngakhale mavoti atakhala kuti no azikawerengeredwa ku nyumba ya Chakwera kukasiya, ngakhale Amalawi titasankha kuti mkulu wa meki kapena owerenga mavoti wa mkulu mdziko lino akhale Chakwera himself, 2025 sakucha wina iye. Ndibwereze ngakhale Tare Center kapena kuti National Tare Center itakakhala ku nyumba kwa mayeke Chakwera, this coming election Chakwera sakucha wina. Ngakhale titamusankha yemweyo Chakwera kuti uzikawerenga mavoti pa zina lako uzikasiyapo 10, pa zina la APM uzikasiyapo limodzi, sakudzawina come 2025 election. Ndikukusimikizirani zimenezi. Ine ndikuyankhula ngati munthu mmodzi amene ndimaliyenda dziko lonse la Malawi, amene ndimalandira mafuni ochuluka kuposa wandale wina aliyense. Ndipo ndifuna ndisimikize kunena kuti no, Amalawi kaya kuli Anabelo ntali manja John Tembo osadandaula iya, kaya akuti kwadzadzana anthu ochokera chigawo chimodzi anthu achibale cha Chakwera ku Mexico osadandaula iya. Tisavote ndife Amalawi, ndipo ndiyankhula pano kuti ife ngati mdzikata dziko tirilede kuwasankha Chakwera kukhala wowerengera mavoti kapena kuwapasanso mphamvu kuti mavoti akawerengeredwe ku nyumba kwawo, kuperekanso mphamvu kuti ngakhale mamonitors akuluakulu azakhale ndi unadzawo, koma come 2025 sakuzawina zisankho ya. Kama ndimvesesa kaya, ndimafuna ndibwere ku mawu anga amene ndisanafike kumeneko amene Mulungu wandipatsa. Ndimafuna ndiliuje dziko la Malawi kuti zonse zimene mukumva kuchokera kwa Bakiri Mludzi Mtolangani, zonse zimene mukumva kuchokera kwa Bon Kalindo Zanga amene tili pa ground, kuchokera kwa makomrades osiyana anyamata ali Mpopo FM, anyamata Radio Lomwe ndi timu yonse ya media imene tili nayo, komanso kuphatikiza anthu ambiri amene tikugwira ntchito yofuna kupulumutsa Malawi. Ndimafuna ndikuuze na Malawi kunena kuti no, zimene ife tikunena, zimene inu mukumva, nkhondo zonse zimene muzimva ndi chifukwa chena kuti Mulungu amusankha munthu mmodzi kuti atiombole mdziko lino la Malawi. Kuli anthu ambiri anzeru ndimabwereza chimenechi, ndipo ndakhala ndikubwereza chimenechi, koma Mulungu wamukhulupirira munthu mmodzi, either you like it or not. Komanso ngakhale mutazipasa matukutuku nkuzimeresa mapiko kuti mudzimve kuti mutakuchita kanthu, koma Mulungu wamusankha munthu mmodzi kuti apulumutse dzikoli. Ena nthawi yanu ikubwera munthu uyu akaliwombola dziko lino. Ndipo ndimafuna ndiliuje dziko la Malawi, mukamamva kuti kwabwera mifuti, mukamamva kuti kukonzedwa ziwembu, mukamamva kuti kukonzedwa zakuti, mukamamva kuti anthu atumidwa kuti akapweteke kapena kaononge kapena kachose moyo wa Profesa Arthur Peter Mutharika, ndiliuje dziko la Malawi lero kuti osaopa, osadandaula, komanso osadandaula. Palibe chimene chichitike. Ndamuona Mulungu atamugwiriza Profesa Arthur Peter Mutharika mdzanja lake, nambisa munkapha lake. Ndipo ndimafuna ndilisimikizire dziko lino la Malawi kuti ngakhale wina atafuna mwa mtundu wanji, ngakhale atakonza mapulani a mtundu wanji, ngakhale ataganiza motani, ngakhale atapereka kaya ndi nsembe za mtundu wanji zochuluka bwanji, ngakhale atakhaisa magazi ochuluka bwanji ma liters angati, ndicho linga chonena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika asikire kuli chete. Ndimafuna ndilisimikizire dziko kuti ndamuona Mulungu akunena kuti no sizitheka, amene ine ndamusankha sangaime pansewu, sangayimikidwe pansewu, sangaphedwe. Ndipo ndilisimikizire dziko lino la Malawi, Amalawi amene muli maiko akunja, kuti osatutumuka. Ndimuze nzanga wa Bakiri Mludzi TV, ndiwauze Bon Kalindo, ndiwauze makomrades onse kuti ndamuona Mulungu ine akundiyankhula kunena kuti ine munthu amene ndamusankha
kuti akapulumuse ana a Israeli m'manja mwa Farao sangaphedwe, sangakumane ndi chiopsa ichi, chifukwa ine Yehova ndili naye limodzi. Utenge chisanzo cha Mose anakapita kwa Farao kukalowa ku nyumba yachifumu yomweyo ndi kukanditengera anthu anga ndi chimodzimodzi mmene ndipangire ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Either you like it or not, koma ndikuyankhula chimenechi. Ndipo ndiyankhule mawu awa, ndamuona Mulungu akundiwuza kuti bambulo wagwa. Ndipo ndifuna ndilisimikizire dziko la Malawi kuti mbuyomu ndinayankhula kunena kuti posachedwa muona mkono wake wa Yehova ukupasula banja hili, ukupasula mgwirizanowu, ukupasula ichi chimene Malawi ina aliyense kuchigwesera misozi. Ndipo ndimayankhula kuna kuti misozi ya Malawi yamvedwa ndi kuonedwa pamaso pake pa Yehova. So ndimafuna ndiyambe ndi mawu amenewa, Ambuye alemekezeke. Chinthu chosatira Amalawi ndimafuna ndikuwuzeni chonchi kunena kuti tikukonza ma demonstration amene ayambike pa 1 amene pa 30 kumapita uko akhala non-stop demonstrations, and either achakwera kufuna nduna zikufuna akudya akusangala akubabe akupepereka mamiliyoni kwa madera awo anthu osiyanasiyana kuti apase bezi maudindo. Ndimafuna ndikuwuzeni kuna kuti from this coming month pa 30 Malawi akhala Malawi wotentha, ndipo ngati mwazi uzagwe ngati wa ine uzakhala inde nsembe pamaso pa Mulungu, uzakhala chikumbutso pamaso pa Mulungu, uzayimirira Amalawi onse pakukavota chimodzimodzi mwazi wa anthu ochuluka umene tauona ndi maso ukukha Amalawi anzathu akupita kumanda. Mwazi umene uja ukhala chikumbutso kwa Malawi wina aliyense pena paliponse. Ndimafuna ndiyankhule choncho kuti Amalawi mafunso osiyanasiyana, let me assure you kunena kuti tili ni ma demonstration amene akhale non-stop fikira boma ili litachoka, and tilibenso nthawi pano yonena kuti tizikanena kuti achakwera tichosereni nduna yakuti yalephera, analephera kupanga dongosolo kapena kuteteza moyo wa vice president. Tilibe nthawi yonena kuti achakwera tichosereni wakuti sanatithandize pa imfa ya vice president ndi president wa UTM, sakutithandiza sakupanga uje akutichosera democracy yathu, akutiopseza, akutimanga anthu osalakwa. Ine ndimafuna ndiyankhule choncho kunena kuti no, ife sitikulimba naso nditi anapiye iyayi mene ananenera Enoch Chehana ku msonkhano wake. We don't have time kuti tijilimbana nditi nkhuku ting'ono todzinyerati. No, ife tikuyima pano kunena kuti no, achakwera alephera anyamuka zipita. Kaya munimvesesa kaya, ine sindikuyankhulanso modusa mbali ya chifukwa wani ndaonapo kunena kuti tichosereni wakuti kuwachosa ndikuikapo zisiru zinzawo, tichosereni wakuti akulephera ndikuchosapo ndikuikapo mbale wawo, tichosereni wakuti ndikulephera kuikapo zokalamba zina zake zosatha ntchito ndikutha komwe, tichosereni wakuti ndikuchosapo ndikuika anthu opanda nzeru, anthu osadziwa, anthu ndi alibe ngakhale nzeru capacity mutuma wa mulibe, nduna zimene zopusa zokhazoka. Kaya munimvesesa kaya. So timafuna tiyankhule pano kuti takonza dongosolo la kunena kuti tikhala ni mademo non-stop amene cholinga chake ndi kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera anyamuka azipita kwawo. Kaya munimvesesa kaya. Ndimafuna ndibwere pa pointi, Amalawi kuli munthu wina akuti kaya ni mfumu yachewa, andi ni mfumu udi yachewa munthuyo. Amalawi mwamvera ndikuonera zimene wakhala kuyankhula zolekanisa mitundu. Ndi zinthu zomvesa chisoni ndakhala pafupifupi masiku 4 ndikuyilingalira nkhani imeneyi, komanso ndikumadikirira kunena kuti mwina ngati Chakwera ali wanzeru atha kubwera poyera pa misonkhano imene wapangisa, ngakhalenso kutuluka ku nyumba yace mene amatulukira pa nkhani zina zofunikira, kupanga adresi ziko kuti zimene ayankhula mfumu yakuti ndikuwachosa pa udindo wa ufumu, komanso ndikuluza ziko lino kunena kuti ziko lino siachewa ya uno ndi Malawi, ili ndi dziko la Malawi. Wina asafike paja pomanena kuti ayi achewa nda inaka ziko lino tilipo ambiri tele titavota MCP za winaso. Ni mayembekezera ine kuti no Achakwera abwera poyera ngati tate iwonso pokhala mchewa kuti ayima kuteteza mbiri yawo ndi dzina lawo, koma zaziwika kunena kuti mfumu inja imene imayankhula ija inachita kutumidwa ndi Achakwera omwewo. So ndimafuna ndiwakumbusha Achakwera kunena kuti mukumbukire kuti Dr. Hastings Kamsubanda, first president of this republic, nthawi zonse akaenda mena kuti we are one. Amalawi ngati dziko ndi famodzi, andi palibe kusankhana mitundu, kulibe mulomwe, kulibe mchewa,
kulibe mtumbuka, kulibe nkhonde, kulibe muyawo, kulibe msena, kulibe mmang'anja. Ku dziko lino tonsefe ndife Amalawi, and dziko lino ndi lathu. Titha kusankha president from northern region, titha kusankha president from southern region, titha kusankha president from eastern region. We can choose president from central region. Palibe kunena kuti uyu ndi wakuti, uyu ndi wakuti. As long as munthu ali ndi capacity ya kunena kuti when we choose him kuti atisogolere atha kusintha dziko la Malawi. So ndimafuna ndiyankhule kuti lero lino Amalawi mudziwe kunena kuti Nkuluja amene anayankhula ndi kumatsemerera mtundu wace wa kunena kuti ife tilipo ambiri. Ndimafuna ndiwakumbusha chakwera kunena kuti mwakhala mukulephera zisankho kwa maulendo opitirira 6 achewa anzanu anali pomwepo, and achewa awonso nawonso ndi anthu amene ali ndi chisankho chawo, amene so akumva kupweteka. Fasajewa wonse amene akumva kukoma, sajewa wonse amene akusangalala, sajewa wonse amene mwapasa maudindo, sajewa wonse amene akumva kukoma ndi kukwera kwa zinthu, sajewa wonse amene akulandira nawo tiyanyang'oma timene mukupereka kwa azibale yanu, sajewa wonse amene ndi opusa ndi ombwambwana amene atha kumavota mopusa. Tamnimvesesa kaya. So Amalawi muziwe ichi kunena kuno, achakwera kumbukira kunena kuno, anagwa ndi Bakiri Mluchi, anagwa ndi Bingu wa Mutharika, anagwa Sokachikena ndi Bingu wa Mutharika, anagwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika 2014, anagwa so ndi Professor Arthur Peter Mutharika 2019, anagwa so ndi Professor Arthur Peter Mutharika 2020, andi achewa amene akuyankhulawa ali pomwepo, andi amene amavotawo ndi Amalawi osati mtundu wa munthu, amene amaona kuthekera mwa munthu posatengera zinyengo kuba zonse zimene munapanga. Koma ndimafuna ndikusimikizireni achakwera muziwa kunena kuti ngati nkhani ndionera kuti ndi mitundu ndete tivomerezane tidulirane. Amalawi ife tiyankhula kuti ife maboma 13 amene tikuchokera ku southern region tikhala ndi mtsogoleri wathu, and ndi bwinonso mwina mwaje kufika ku tigawane basi federation. Amliva tikani premier watu ku southern region, tikani premier ku northern region, tikani premier ku eastern region, tikani premier ku central region. Basi nkani hata kuti tuone kuti sopano wanseru wakhala ndani. Chifukwa zonyansa izi kuli bwino kulo wazipangira kwawo kumene athu akwachemerera kapena ena ochepa amene akwachemerera. Yet we know kuti anthu ambiri achewa kumva kupitika kwambiri kwacha muno anthu alibe chokuti apanga bwanji. Anthu alizipatala mwangu unjikana mulibe china chichonse. Kusentoku katipite kulikuniku katipite katipite pati anthu akusunzika kwambiri ma district hospitals, anthu ali pa mavuto, anthu akudwala mankhwala mulibe ina abwerera ina kumwalira. Yet wina akubwera chifukwa choti wapasidoka miliyoni ndikumayankhula kuna kuti ayi ife achewa tidzawina tilipo ambiri. Ukuyankhula kuti chani? So ndimafuna ndiyankhule kwa uza chakwera kuti akuti ndipo ndi munthu amene mwamtuma kuti atiuze ife kuti mulipo ambiri ndinu anthu anzeru. Ngati muli anthu anzeru mwatengeranji nduna za Chilomwe, mwatengeranji vice president wa Chilomwe, munali nimwe yosankha zinzanu kula achina Chibwendo Banda, kule achina Nkaka, kule achina Zikhale, kule achina ndani, kule achina Gotani Hara, kule anthu osiyana. Why don't you choose them kuti akhale vice president waziko? Because if a vice president tilibe nawo ntchito, if unduna tilibe nawo ntchito, ife tili ndi ntchito ndi pa ground kuti Malawi wina aliyense wachichewa, wachimang'anja, wachilomwe, wachitumbuka, wachiyawoka ndiwa mtundu wanyi ni nkhonde aliyense amve kukoma monga ntsika ya dziko lino la Malawi. So ndimafuna ndiyankhule choncho kuti ngati zili choncho achakwera mudziwe kunena kuti mwatenga anthu kwaika mu cabinet yanu amene sali anthu ndi wanu mwachonse. Ndipo ndiwafunse wonse amene ali mu cabinet yanu, amene kali ma board members, amene kali ndani, kuti kodi mukamakhala mukamagwira ntchito mukuti mukugwirira ndani maka mukudzimva motani. Fa mwayankhulidwatu ndi mfumu ya achewa motumidwe ndi achakwera kunena kuti inuyo mulibe ntchito, inuyo mulibe mphamvu, inuyo simungakwanise kunena kwina mitundu yanu ndiyopusa. Yet wina abe ali konko gogogo. And to make things worse, gulu lina la anthu after anthu wena akulifunira dziko zabwino mosogozedwa ndi Mai Patricia Kaliati, komanso mkulu amene amaona zolengeza ku chipani kapena kuti publicity secretary wawo Anjawala,
atafika ndi executive yonse, central executive yonse kupanga chiganizo kuna ulife tatuluka mtose. Eila mkuwa wezina sikumabwerabe kuna udia ife mwakuti atatumidwa nditi timashoti tao tizisilu tao titimene tapa sima tilipadoti. Ndipafuna ndikuuze nudi Malawi saa kubwerera pambuyo, ati jemata saa kubwerera pambuyo, ziko sili kubwerera pambuyo. Then mafuna ndikuuze na Malawi church mundivesere bwino mwino na kuti ngati ziko tikunyamuka sopano, ndipo nonse amene muli ndikutekera kuti mpange support sopano, tikhala ndi msonkhano watu lankhani and tifuna tiliuze ziko maplani amene takonza malo mmene mukhale ma demonstration. Ife ma demonstration atu aseka malo onse ofunikira, aseka misewu yonse yofunikira, tima malo onse amene zili nthambi kapena muli michombo ya dziko lino la Malawi, tiseka malo onsewo. Kupanga ma demonstration sikupita ku Lilongwe, kupanga ma demonstration sikukhala ku Blantyre, kupanga ma demonstration sikukhala ku Mangochi kapena ku Nzuzu, koma tiseka malo onse ofunikira amene amabweresa chuma choti anthu awazimba azilemera azichigawa mwa uchitsiru, tiseka malo amenewo. Kamunivesisa kaya andi tikhala ndi mademo amene akhale non-stop. Then mafuna ndi yankhule pano kuna kuno achakwera mudziwe kuna kuti we are more than ready. Munanena kuti simukuopa, mulirene kuti manga kakuti tani kuti pa abalatu apita kale mwazi wawo tauona. Ifeso ndi mwazi wa mwayo mitia sokonekera kuli munana feso mwazi wa tuhela aone. Kamunivesisa kaya gandi kumwe mwazi waka umatengera mwandu nwanji, you can do it. Koma ifengati zika za Malawi siti kuopa ya mafuna Malawi ndi yankhule chonchi kunena no nonsense atu azipani andale amene muli outside this stupid government, please stand with us. Nonse anthu amipingo amene simuli kumbali ya uyu amene akuzicha kuti ndi mtsogoleri wa pa ku nyumba ya malamulo kapena mdziko lino, please stand with us. Nonse anthu amene muli ochita malonda muime nafe limodzi tiombole dziko lino la Malawi. Malawi ndi watu, Malawi swacha kwera, Malawi swa kubanja kwa mtu mmoja. Malawi misonko timakoma toka, timadulidwa toka, isalemerese banja limoji komanso kulipanga chifazo tiyalemera matukutuko kuta zitopseza kubagula anthu kuti azitipa. No, ziko lino ndilatu donation imene machoka maiko akunja simapita kwaja kwera iya, imabwera kwa Malawi ina liyense kali kumuji wanji boma lanji imakhala yachi. So all of us ndife ma beneficiary abisonko yatu komanso chithandizo chonse chimwene chimabwera maiko akunja, osati banja limoji kapena mtundu watu amodzi kapena anthu owerengeka kapena chipani chimodzi. No. Then mafuna ndikuuze na Malawi kuti tonsefe amalawi amene muli maiko akunja amene muli pati mubwere timenye nkhondo limodzi. Ndayankhulapo nkhani ya ma demonstration ndipo sitikuseka, ndayankhulapo nkhani ya press briefing imene tichitise, ndikuyankhulana ndi anthu osiyanasiyana kuti atipanga support and atipangani support. Ku Malawi tili ndi anthu okhwima nzeru, anthu okonda dziko and anthu amene akufunisisa kuti tiombole Malawi ndipo apanga support chimenechi. Nonse uma mitima mkwizi mfiti za wanthu zongokonda kumera Malawi, khalani chete, khalani kutali. Ife tikufuna kuti azisogolere abwino amene akufunira ziko zabwino, andale abwino amene afunira ziko zabwino, anthu okonda Mulungu amene afunira ziko zabwino, amalawi amene ali maiko akunja amene afunira ziko zabwino, amalawi amene ali mboma mukoma akufunira ntchito Malawi zabwino, amene simatiuza zambiri ngakhale zochitika kaya ndikuti kunyumba chachifumu. Mafana ndikupemphera kuti tigwirane manja. We need your support. Ine ndi Mr. Game Changer chikondi chausi. Amalawi mawanga omaliza ndimafuna ndikuuze osaopa, wosanjenjemera, wosachita mantha, wosakhala chete, kuyankhula sopano tiyankhulire pa ground. Enough is enough. Ife ngati team tikugwirizana ndipo tikukambirana almost every day kunena kuti sopano tilowe pansewu. Amalawi mveserani kunena kuti tisowa thandizo lanu, tisowa support yanu kuti zonse ziteke. Andi tikuyeneka titatise msonkhano watu lankhani ndipo ndi chikhumbo chonena kuti msonkhano watu lankhani umene tingaitatise kukhala azathu a Jazeera, kukhale azathu a BBC, kukhale azathu a Channel Africa ndi ma radio station onse akuluakulu pa dziko lapansi kuti amve zimene Malawi tikufuna kuti zichitike, komanso zimene Malawi tikususana nazo andi zimene Malawi tikufuna kuti tichite ku dziko lino, because tatopa sopano. Malawi zanga maine abambo anyamata ndasuwana tipitirire kulikonda dziko lathu, wosaopa wosapsezedwa. Malemu Saulo Chilima mzimu wake ause mtendere anena kuti ngati kuli kufa tizafera mbendera yathu.
ngati kuli kufa tifera dziko lathu lomwe, ngati kuli kuphedwa tiphedwere dziko lathu lomwe. Wapita chifukwa cha mbendera ya dziko la Malawi. Ifeso we are more than ready to go to follow him just because of our country Malawi. Ambuye akudaliseni, Mulungu akhale ndi wina aliyense. Zikomo.